Nyob zoo sij hawm tshiab rau cov niam cov txiv cov viv ncaus phooj ywg txhua tus na. Hnub no tuaj txog teb ces peb yuav mus ua teb na. Ua teb mas teb los tsis tau tej fab mus no li lawm. Es mus tuaj ua teb qos, tsaib no lawv twb cog ib xyoos, xyoo no lawv tsis cog ces tuaj ua lawv daim qub teb xwb, twb fab fab thiab. Ces nrog peb sawv daws mus kiag na, twb noj tshais tag npaj mus. Tsam no twb lig kawg, tshav twb kub kub. Pais no tas los pais, cas tsis hnav tsho kiag na li. Nqa koj mus koj muaj paub os. Muab tais los kho koj hnav kiag. Koj lub kaus mom ntxhais. Nqa lub kaus mom tshav kub kub. Tsev teb peb twb pw ces no Hmoob cov thiab na. No peb tuaj txog lig lig ces peb lam los pw. Teb chaws no mas lawv ua teb qos ntau tiag tiag li. Ntsia qhov twg los teb li teb, teb do dus, teb cog teb cog qos li cog qos xwb na. Tim no los cog qos ib sij roob sij hav xav thiab, tag lub roob no nce lub roob no ntau los ib lub roob puag tim thiab. Teb qos mas ntau tshaj plaws li. Xav tias peb teb chaws thiaj ua teb ntau, tuaj txog teb chaws no mas teb twb txawj ntau lawm. Ib sij roob ib sij hav no puag tim ub, ntsia tsis txawj tag tsis txawj kawg li. Nram qab kuv sawv no los lawv ua teb qos tib si, cov no lawv twb cog tag, twb cog tas twb tshwm me me, hav teb hav teb xwb. Puag tim teb chaws no mas tsis muaj dej tshaj plaws li thiab lawm. Dej haus los khawb qhov dej thiab, nro nro los haus ho dej daj los tsis muaj li thiab. Mas coj nej mus saib qhov peb daj dej na. Teb chaws no mas tsis muaj dej tshaj plaws li, txom nyem dej tshaj plaws li. Qhov peb yuav mus ces qhov ntsia ntsoov puag tim no qhov fab fab ntsuab xiab no ntag, daim fab fab tshaj plaws. Dhau kiag daim do do no sab nraud, deb kawg thiab. No sab puag tim no thiab. Pem no, pem no ces yog lawv cov hav liaj thiab na. Deb deb puag ub no sis lawv kuj tuaj ua liaj thiab. Do dus no liaj. Koj mus teb los? No koj mus ua teb los? Koj niam ris ntev. Ces Lij thiab nws tshiam peb yuav mus ua teb lawm yom. Koj mus ua teb, koj mus txog koj nyob los koj nrog peb ua teb. Koj nrog peb ua teb thiab los? Chaw no ces tsis muaj dej li. Muaj lub pas lub no yog daj ces daj pas no, daj tag rov qab ntws rau ntawd tag. Pas dej los tsis yog huv si thiab, nro nro no. Teb chaws no mas txom nyem dej tiag tiag li. Muaj lub dej zoo no lam daj, ho yog haus ces khawb qhov dej. Yog khawb qhov dej tsis muaj dej ces tsis tau dej haus li. Koj tsis muaj dab tsi tsuav pais pem ub? Pais mas koj twb nws twb pais pais. Teb chaws no neeg lam ua qos coob coob sis tsis muaj dej li. Pas dej qis qis neeg nro nplig pais. Me mus rau sis los mus ntxuag tsis pais. Pais os. Cas hnav ris zij tag li, tsis ncaj pob tw li os, pais li no. Ntxhais, peb kov pug suav. Tuaj coob coob ntau tag no peb tuaj ntxuav ncawv. Pais ntxhais, pais pug suav lij pais. Nce los pug suav. Cov pib nce toj hwv twb si. Teb chaws no tshav nyuag kub kiag no ces sov sov kawg li. Tseem sov tshaj puag tom peb thiab. Nce los pug suav. Nqis tsis laib saum los pab. Nqis puas laib? Nqis li ko. Koj nqa nws tsis mas ev leej os. Peb dlhau dai npau nrad. Nab Xaiv tuaj Nab Xaiv es koj. Kuv me tub. Ntshai tsis ntshai li. Niag Nab Xaiv dhau plaws thiab ne. Ntxhab ntxhab kawg li qhov no. Lub puag pas dej no zos nkawd ntshai tag npaum. Cas los laib na yom, ntxhab tag npaum. Ua zoo pw. Ua yam lij ua tas. Txog lawm, txog lawm tej peb yuav ua lauj, fab mus no lawm lauj. Ntau kawg thiab no, tij nkaus puag tim tsob ntoo lub siab lawm tsis teb puag tim. Fab mus li no thiab, yuav ua cas ua li lauj. Daim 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 ua tag, ua daim fab fab no ntag. Txog txiv dob ntxhua nroj tag ntshe kaum tawm hnub coj ntshe xya plaub tsib hnub, 15 hnub 20 hnub ntshe thiaj ua tag. Fab tag mus no, sab kawg li, txhawj ua tag kawg li os lawm. Ntau kawg nkaus thiab, fab kawg tsev no lawv ua ib xyoos thiab. Tab sis ntshai fab fab lawv tu tsis tshua laij, lub caij no ces thiaj fab heev mus no. Sab tiag tiag, sab kub tiag tiag. Fab dhau li ces paub ua li, txiav cov loj no pais tseg cov nyom no mam li yuav tshuaj twj ywm xwb. Ntshe ib hlis tom ntej no ntshe thiaj li laib mus tsev. Nroj loj npaum li no li lawm. Ua sab kawg nkaus li, yuav tau nyiaj kev khwv nyiaj mas tsis yog yooj yim kiag li. Nroj loj loj ces ua cov nroj loj mus tseg cov nyom mam li ywg tshuaj rau xwb, yog tias ua ib tog mas ntshe ua tsis laib noj li lauj. Thaum twg mam li ua laib du lug do dub yog lawv daim tim no. Av liab ploog no cia mas twb tsis txhawj. Fab kawg. Nroj mas loj loj kawg li. Tas ntog ntoo ces twb yuav luaj ntog ntoo niam lawm. Ua li no. Ua cov loj mus ces tseg nyom mas ywg xwb. Nkaus tshav kub twb twb. Koj plaub daim tas li, ua tib tug dab tsi zoo li ko na, ua xuas qaib lig nws, kuv me nyuam coob hlob tiag tiag li lawm. Ua no, me quaj no koj tsis koj me. Los mus ncig saib teb thiab kuv ua los pab dhau. Li os li, tawm los koj zoo cas, tsis hlub tiag tiag. Muaj teb. Cov thaij. Ob tug tim tes no, ob tug tim tes no mas. Zaj lem rov qab. Ua li no. Li cov thaij na li. Ua cas hnub dab xais tsis laib tsheb. Cov thaij zoo. Dab xais nkawd tuaj khawb mus na, qhov nyiaj rau dab xais sib ntxiv yuav ib lub tsheb dab xais ne. Xais koj pom tsheb, yog tsis o ces peb rov qab mus tsev os. Xais koj pom tsheb, koj pom tsheb ces koj ua koj los. Ntxhais pav plaub zoo mas ntxhais, los xais koj pom tsheb na. Los xais koj pom tsheb, tsis o tsheb ces peb mus tsev os. Ua yog mus o tsis cov ntawd ces kev nyuag ntuj los nag kev ci zog ces mus tsis laib li as. Ua tus zoo koj na ntxhais, khwv nyuam paj ntxoog khaum. Tsis pav zoo nkauj twj ywm. Zaum no kuv sawv pav kab. Ntxhais pav plaub wb thaij duab yam li os. Thaij duab. Yuav thaij kuv hais mas li. Hnyiab koj, kuv hnyiab koj, koj puas kam hnyiab koj? Koj twb tsis kam los ho nws txawm maj los nyiam kam, ces koj hnyiab kuv yog li na. Koj tsis xav hnyiab. Yog ua ces peb ua lwm hnub ces peb ua. Yog tias nej tuaj ua tsis laib ces sab koj, koj tuaj teb hnub no puas sab koj? Koj tuaj tsev ua koj nyob nyiam sab koj ntag. Sab kawg li los? Koj ua cas na? Peb mus ua teb koj nyob qhov twg no? Nyob qhov leej twg zov koj? Ab tsi zov koj los? Koj zov ab tsi hoob poj? Zov ab tsi xwb os. Ab tsi neb puas sib ntaus no? Tsis ntaus los? Koj yog ab tsi tus me noob los? Los koj mus hlub ab tsi los? Hlub, koj puas hlub kuv los? Koj tsis hlub kuv li. Koj puas hlub koj me no? Hlub koj me kawg, koj puas hlub phaub no? Koj nco me los tshaj los koj nco phaub tshaj? Nco phaub tshaj, ces hmo ntawd koj nrog phaub caij tsheb tuaj koj quaj quaj koj yuav nrog koj me tuaj taw mas. Nco koj ces sab sab peb mus nyob puag nram nej lub tsev thiab. Nyob puag nram nej lub tsev ces nws chiam thiab koj peb nyob puag nram mus zov neb thiab. Koj me lawv ua lawv teb hlub lawv tas lawv mus lawm yom. Koj tias nyob zoo los rau lawv. Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Nyob zoo phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hais, bye bye nej os, peb mus ua teb os. Peb mam sib ntsib dua na. Teb mas ntau tiag tiag. Ntsia kawg teb tseem ploj lug puag tim lub roob pom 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 fuab puag tim no. Roob pom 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 fuab ploj lug puag tim no lawv tseem ua teb qos tag nrho. Puag tim ub tim no los ntsia ploj lug pom fuab niab puag tim thiab. Ib ncug muag kawg nkaus twb tsis tau tag lawv cov teb li thiab. Teb mas ntau tiag tiag li. Cov tim no lawv twb cog tag twb zoo zoo nraug thiab. Teb mas ntau, qhov no tseem nti lub roob loj no, ntxa nkag roob lawv cog cov qos liab ploog no sab nraud mas teb haj yam ntau tiag tiag, sab nraud pem haj yam ntau. Tsis sab tid mus, sab tid mas haj yam ntau heev. Tim no mas teb ntau tiag tiag thiab. Teb sab sab ces los zaum so. Tim koj mus. Nej teb nyob twg no? Nej teb nyob twg? No no, cas nej tsis ua teb li mas? Nej tsis ua teb nej pheej ua si thiab lawm. Ua teb thiab mus tsev mus. Ib yam nej twb tsis yog cov laus, nej twb laus mus koj, nej tseem laus cas ntxiv. Laus me aiv xwb. Twb laus mus koj ces ua teb mus, nrog peb ua teb thiab neb mus tsev sai mus. Muaj dab hlau koj peb ua sawv daws ua teb. Yom. Nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo lawv thiaj pom peb mas koj ua koj tsis coj coj li, ces lawv pom koj tsis zoo. Koj puas ua teb no? Ua, koj ua teb qhov twg tuaj na? Cas kuv tsis pom koj ua li mas. Koj ua teb no, koj tab txua ua teb dab twg no? Koj me tsis yuav dab txua koj, es koj tes ua xwb. Nws, nrog luaj li koj ua si sav, puas yog? Ua zoo nrog paj, ua thaj zoo nrog paj. Ua thaj zoo nrog, ua thaj zoo nrog ua cas? Yog qhov nyob tid na. Dag poj. Ua thaj zoo thaij koj dua. Ua thaj zoo nrog mas nrog ntxhi thiab nrog kom pom pom koj hnyev. Nrog hais hais. Ua thaj qhov ncauj su hais. Ua thaj zoo nrog mas. Ua xav nyob teb no li. Hais lus zoo mas. Ua xav nyob pem teb no. Xav kawg los? Koj xav pem teb kawg los? Muaj yoov tom koj no. Tsis muaj los? Muaj kawg. Ua zoo nraug pab. Koj kuv tsis thaij koj lawm, koj kuv tsis thaij koj. Koj tuaj pem teb tau tsawg hmo? Los koj tuaj pem teb tau tsawg hmo na ha? Hais zoo mas teb zoo. Koj tuaj pem teb tau tsawg hmo na ha? Tuaj tau ib hmo los? Peb sab tiag tiag. Qhov pem no mas tseem fab. Teb tuaj ces os hlo os txuas tib si ces qhov zoo luaj li luaj, qhov zoo kuam ces kuam tshav cuag no tuaj pais xwb. Nyob zoo he. Ntsia pem no kuv twb thaij duab ho, tsis ntsia pem no thaij duab. Nyob nram ntej los ntxhais twb pom zoo nkauj. Ob leeg saum sib txig zos thiab zoo nkauj ha. Ntsia pem no. Tus thaij zoo poj, sib thab li ko ces tsis thaij tsis zoo nkauj li. Yog li no ces ntsia pem no poj, ntsia pem no cov thaij tau. Yog li no mas plees nrog nrog Hmoob Xyooj no.